ס'האלט מיט די משנה דף קוף דף קוף ז עמוד ב' די משנה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש ליכא sponsor רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. so די משנה האט אויסגערעכנט יחידים וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. יעצט גייט די גמרא זאגן נאך א group פון מענטשן, groups, חבורות פון מענטשן וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. ס'איז זייער גרינגע גמרא, זאגט די הייליגע משנה. דור המבול אין להם חלק לעולם הבא, און אויך חוץ פון דעם, ואין עומדים בדין, זיי גייען נישט אויפשטיין צו תחיית המתים, מען זאל זיי קענען דן זיין אויף זייערע מעשים, שנאמר שטייט אין פסוק, לא ידון רוחי באדם לעולם, לא דין ולא רוח, זיי גייען נישט אויפשטיין לדין, דאס איז לא ידון, זיי גייען נישט אויפשטיין די טאג פאר עולם הבא, און אויך זיי גייען נישט האבן קיין רוח צוזאמען מיט די צדיקים בעולם הבא. דור הפלגה, זיי וואס האבן געבויט די Tower of Babylonia, איז אין להם חלק, א practice, אין להם חלק לעולם הבא, האט אויך נישט קיין חלק אין עולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויפץ השם אותם משם על פני כל הארץ, שטייט ווייטער אין פסוק, וכתיב ומשם הפיצם, איז די דאפלטע לשון ויפץ השם אותם איז בעולם הזה, און משם הפיצם מיינט לעולם הבא. אנשי סדום, אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואנשי סדום רעים וחטאים לה' מאוד, איז משמע רעים בעולם הזה וחטאים לעולם הבא, ביידע, אבל זאלסטו וויסן אבער, עומדים בדין, ווען ס'גייט קומען די גרויסע יום הדין גייען זיי יא נאך האבן א חלק און גייט זיי נאך דן זיין, so even though זיי האבן מקבל געווען זייער עונש אויף דער וועלט, מיט דעם אלעם גייען זיי אויך האבן א עונש לעולם הבא, ס'איז געווען אזעלכע גרויסע רשעים מער פון די דור המבול, אזוי ווי די פסוק זאגט, זעקת סדום ועמורה כי רבה וחטאתם כי כבדה מאוד, it was extreme extreme ממילא האבן זיי געהאט א גרעסערע עונש. ס'דא וואס זאגן אבער זיי גייען אויפשטיין לדין מידה כנגד מידה, ווייל זייער עיקר עבירה איז געווען א חלק דערפון שעוותו את הדין, זיי האבן פארדרייט די דין, אויב אזוי זיי מוזן קומען לדין, they have to see the process the right way וויאזוי מ'איז דן א דין אמת. רבי נחמיה אומר, רבי נחמיה זאגט, אלו די דור המבול ואלו די חברה פון סדום, אין עומדים בדין גייען נישט אויפשטיין ביי תחיית המתים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, על כן לא יקומו רשעים במשפט וחטאים בעדת צדיקים, על כן לא יקומו רשעים במשפט זה דור המבול, וואס זיי האבן געטון אזויפיל עבירות אזוי ווי די פסוק זאגט וירא השם כי רבה רעת האדם, וחטאים בעדת צדיקים אלו אנשי סדום, זיי הייסן חטאים, די פסוק זאגט ואנשי סדום רעים וחטאים, ממילא לערן איך ארויס אז סיי די אנשי סדום גייען אויך נישט אויפשטיין לעתיד לבוא. אמרו לו, האט נחום געזאגט צו רבי נחמיה, די פסוק דא זאגט אונז נישט משמע אז די אנשי סדום איז אינם עומדים בעדת צדיקים, אבל עומדים בעדת רשעים, צווישן די צדיקים גייען זיי נישט אויפשטיין, אבער לעתיד לבוא בעדת רשעים קענען זיי אויפשטיין, אויב אזוי איז זייער מעגליך זיי גייען נאך אלץ אויפשטיין לתחייה און גייט זיי דן זיין צוזאמען מיט די אנדערע רשעים. מרגלים, אין להם חלק לעולם הבא, שטימט אזוי ווי שטייט אין פסוק וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני ה', דרש'נט מען וימותו בעולם הזה, במגפה מיינט לעולם הבא. דור המדבר וואס זענען נכשל געווארן די עצה פון די מרגלים, אין להם חלק לעולם הבא ואין עומדים בדין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, משה רבינו האט זיי דארט מודיע געווען די עונש וואס זיי גייען באשטראפט ווערן פאר די עבירה פון די מרגלים, במדבר הזה יתמו ושם ימותו, גייט מען דרש'ן די דאפלטע לשון, ימותו איז בעולם הזה און אויך לעולם הבא, דברי רבי עקיבא, רבי אליעזר אומר עליהם יום אויף די חברה שטייט, אספו לי חסידי די דור המדבר כורתי בריתי עלי זבח, זיי האבן געמאכט א ברית מיט די אייבערשטער ביי הר סיני בשעת מען האט מקריב געווען זבחים און שלמים, און מיט דעם די אייבערשטער זאגט אז מען גייט זיי צאמנעמען אספו לי איז משמע זיי גייען יא האבן א חלק אין עולם הבא. עדת קרח אינה עתידה לעלות, עס גייט נישט עולה זיין ארויס פון די ערד ווי זיי זענען איינגעשלינגען געווארן צו עולם הבא, ווייל זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, וירדו הם וכל אשר להם חיים שאולה, ותכס עליהם הארץ ויאבדו מתוך הקהל, פון די דאפלטע לשון ותכס עליהם הארץ מיינט בעולם הזה, ויאבדו מתוך הקהל מיינט בעולם הבא, דברי רבי עקיבא. רבי אליעזר אומר עליהם יום אויף זיי שטייט אין פסוק השם ממית מחיה מוריד שאול ויעל, אז צום סוף גייען זיי יא ארויפקומען און גייט זיי יא ארויסנעמען. דער פסוק האט חנה געזאגט בשעת זי האט דארטן געלויבט די אייבערשטער נאכדעם וואס שמואל איז געבוירן געווארן. so בשעת זי האט געלויבט דארטן די אייבערשטער האט זי אויך צוגעלייגט א תפילה אויף קרח ועדתו, פארוואס? ווייל שמואל איז געווען פון די אייניקלעך פון קרח. די גמרא דרשנ'ט און מען זעט עס פון פסוקים אין דברי הימים אז קרח האט געזען ברוח הקודש אז שמואל גייט ארויסקומען, און די פאקט אז שמואל גייט ארויסקומען פון אים דאס האט אים געברענגט צו ער זאל גיין צו מחלוקת, פארוואס? ער האט געטראכט א מענטש וואס גייט ארויסקומען פון אים אזא חשוב'ע איד, אזא שמואל, קען נישט זיין אז ער גייט נכשל ווערן, so מילא גייט ער טוט ער די ריכטיגע זאך, ער האט אבער נישט געוואוסט אז זיינע קינדער גייען טון תשובה און פארדעם גייט שמואל ארויסקומען פון זיי, היות שמואל איז געווען דער גורם פאר די מחלוקת האט. חנה געבעטן בשעת איר הודאה אז קרח זאל אויך זוכה זיין ארויסצוקומען פון די בארעם מען זאל אים ארויסנעמען. רבי אליעזר האלט אז קרח ועדתו האבן איינערקענט זייער עבירה ווען בלעם איז דארטן איינגעשלינגען געווארן זיי האבן תשובה געטון דעמאלס און ממילא האבן זיי זוכה געווען צו עולם הבא ווייל זיי האבן תשובה געטון. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, דור המבול אין להם חלק לעולם הבא, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, וימח את כל היקום אשר על פני האדמה וימחו מן הארץ. אבער לכאורה וואס איז די דאפלטע לשון? וימח את כל היקום גייט מיינען בעולם הזה, וימחו מן הארץ גייט מיינען לעולם הבא. דברי רבי עקיבא. יהודה בן בתירא אומר, לא חיין, זיי גייען נישט אויפשטיין ביי תחיית המתים, ולא נידונים, מען גייט זיי נישט משפט'ן ביי די גרויסע משפט טאג, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, לא ידון רוחי באדם לעולם ever, לא דין ולא רוח, there's no second chance. דבר אחר לא ידון רוחי שלא תהא נשמתן חוזרת לנדנה, די נשמה גייט נישט צוריקגיין צו איר תיק, צו איר holder, צו איר package, צו די גוף לעתיד לבוא, זיי גייען נישט זוכה זיין צו תחיית המתים, so ידון איז אזוי ווי א נדן, which means אזוי ווי די packaging, די holder, די holster פון די שווערד. רבי נחמן ברבי יוסי אומר אפילו בשעה שהקדוש ברוך הוא מחזיר נשמות לקברים מתים, אפילו בשעת תחיית המתים איז גייט די אייבערשטער צוריק ברענגען את נשמתן פאר די דור המבול צו זייער body, און ס'וועט זיין קשה להם בגיהנום, די נשמה אליינס גייט פארברענט ווערן, די גוף גייט פארברענט ווערן פון אינעווייניג, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק באחרית הימים, תהרי, ס'איז א לשון פון טראגעדיג ווערן, חשש, אזוי ווי דינע שטרוי, תלדו קש, רוחכם אש תאכלכם, די גוף אליינס גייט זיין אזוי ווי שטרוי, קש, וואס איז זייער גרינג צו פארברענט צו ווערן, די נשמה גייט זיין אזוי ווי פייער וואס פארברענט עס פון אינעווייניג, די שטרוי פון אינעווייניג. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. דור המבול לא נתגאו זיי האבן זיך נישט גרויס געהאלטן, פארוואס זענען זיי נכשל געווארן? נאר פאר איין reason, אלא בשביל טובה שהשפיע להם הקדוש ברוך הוא, ווייל די אייבערשטער האט זיי געגעבן אזויפיל גוטס, ממש אזוי ווי אין די dream fairy tale, די story book ווי אלעס איז געווען אזוי rosy, מה כתיב בהם ווי שטייט אין די גוטסקייט, ווי וואס שטייט דארט אין פסוק, שטייט אין איוב, בתיהם שלום מפחד, ס'איז נישט געווען קיין מזיקים וואס האבן מזיק געווען זייערע הייזער, everybody was peaceful, ולא שבת, ס'איז נישט געווען קיין עונשים, קיין פורעניות אלקי עליהם, ס'איז נישט געווען קיין שטראפן פון די אייבערשטער, כתיב שטייט אין נעקסטע פסוק, שורו עובר, דער שור האט מעבר געווען די נקבה, ולא יגל, זי האט נישט ארויסגעשפיגן די זרע, ס'האט זיך געהאלטן, זי איז געווארן טראגעדיג. ס'איז אינטערעסאנט, די מחבר אין הלכות פסח, אורח חיים, סימן תנ"א, סעיף ג', שטייט דארט די לשון הגעלת כלים, כשר'ן כלים, יא, די הגעלה מיינט אויסשפייען, דורך דעם וואס מ'לייגט עס אריין אין boiling וואסער, שפייט עס ארויס די בליעות וואס זענען אריינגעגאנגען, די מחבר ברענגט די פסוק אז שורו עובר ולא יגל, די מקור אז ס'מיינט אויסשפייען אז ס'גייט עס ארויסברענגען פון די פון די ווענט. תפלט פרתו ולא תשקר. די קי גייט געבוירן די עובר בזמנו און ולא תשקר ס'גייט נישט מפיל זיין די pregnancy. איך זעה שטייט אין פסוק נאכדעם ישלחו חצאן אביליים, די קליינע קינדער מ'גייט ארויסשיקן די קינדער אין די פעלדער, וילדיהם ירקדון, זיי גייען טאנצן דארטן אינדרויסן, זיי גייען זיך שפילן, מ'האט נישט מורא פון קיין שונאים, פון קיין טעראריסט, קיינער גייט נישט מורא האבן, די מזיקים גייען נישט קענען געוועלטיגן אויף זיי. כתיב שטייט אין פסוק, ישאו בתוף, זיי גייען נוצן כלי זמר וכינור, וישמחו לקול אגף, זיי גייען טאנצן, זיי גייען זיך פרייען דארטן מיט די musical instruments, וכתיב שטייט אין פסוק, יחלו ימיהם, ס'גייט אריבערגיין זייער לעבן בטוב, אין די בעסטע יארן, ושניהם בנעימים, די יארן וועלן אדורכגיין מיט א זיסקייט, מיט א געשמאקייט. וכתיב שטייט אין פסוק, וברגע, ווען ס'גייט אנקומען די צייט פון שטארבן, יענע סעקונד, שאול יחתו גייען זיי אראפגיין אין שאול, right away, אבער בנחת, אן קיין יסורים, מיט א רואיגקייט, so מ'איז מסביר די פסוק, וברגע מיינט א לשון פון רוגע, פון רואיגקייט, תרגי, בארואיג דיך, זיי גייען שטארבן מיט א רואיגקייט, נישט מיט קיין יסורים. והיא, און די טובה אליינס, האבן געהאט די אלע גוטע זאכן, גרמו, האבן זיי געזאגט, שאמרו לאלקי, זיי האבן געזאגט צום אייבערשטן, סורו ממנו, גייטס אוועק פון די אייבערשטער, ודעת דרכיך ולא חפצנו, אונז דארף נישט האבן די עצות פון די אייבערשטער, די מצוות, מה שקי, וואסערע benefit האט מען חס ושלום פון די אייבערשטער אזוי צו זאגן, כי נעבדנו אז אונז זאלן דינען די אייבערשטער, מה נועיל, וואס גייט מען אויפטון, כי נפגע בו אז מען גייט בעטן, נפגע איז לשון פון תפילה, ויפגע במקום, right, א לשון פון תפילה, אמרו האבן די חברה פון די דור געזאגט, כלום צריכין אנו לו, אונז דארפן האבן די אייבערשטער נאר פאר איין זאך, איין זאך קענען אונז נישט אליינס טון, אלא לטיפה של גשמים, נאר פאר די מקור פון וואסער, אבער מיט דעם אלעם, אונז דארפן אפילו די וואסער אויך נישט, פארוואס? ווייל יש לנו נהרות, אונז האבן beautiful rivers און מעיינות און קוועלער, שאנו מסתפקים מהן, אונז האבן פון וואו צו נעמען וואסער. אמר הקדוש ברוך הוא, האט דער אייבערשטער געזאגט, הטובה שהשפעתי להם, איך האב זיי געגעבן אזויפיל שפע, אזויפיל גוטס, די נהרות און די קוועלער, וואס אויף דעם האבן זיי זוכה געווען צו די גאנצע עושר, אלעס וואס זיי האבן געהאט, בה מכעיסין אותי, מיט דעם אליינס מאכן זיי חוזק, זיי רעגן אויף די אייבערשטער, ובה אני דן אותם, מיט דעם אליינס גיי איך זיי משפט'ן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואני הנני מביא את המבול את המבול מים, איך גיי ברענגען וואסער, איך גיי זיי שטראפן מיט דעם אליינס, מיט וואס זיי האבן זיך נכשל געווארן פון די רוב טובה, מיט דעם גיי איך זיי שטראפן. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט, דור המבול לא נתגאו אלא בשביל גלגול העין שדומה למים, זיי האבן געזען זאכן מיט די אויגן, זיי האבן געזען די גוטס וואס זיי האבן און מיט דעם האבן זיי זיך גרויס געהאלטן, זיי זענען צוגעקומען צו ניאוף צו מיאוסע עבירות, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ביי די דור המבול, ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, און כל אשר בחרו מיינט אפילו א אשת איש, היות זיי זענען נאכגעגאנגען די אויגן און דורך. דורך דעם האבן זיי געזינדיגט צו אזא נידריגע מדריגה, לפיכך דן אותם במים גייט די אייבערשטער זיי משפט'ן מיט וואסער, שדומה לגלגל העין וואס איז אויך similar צו וואסער, ווייל וואסער קומט ארויס פון א קליינע לאך פון די ground, פון א קליינע מעיין, מעיין, פון א קליינע קוואל וואסער, און די דמעות קומט אויך ארויס פון די גלגל העין, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק נבגגו כל מעיינות תהום רבה ואריבות השמים נפתחו, זעהן מיר ס'גייט ארויף אויף די אויג. די מהרש"א זאגט א beautiful זאך, אזוי ווי די אויג בשעת ס'איז אפען, ווען it's completely open, זעט עס אויס אזוי ווי א circle, oval, ס'איז אפען, ס'איז רינדעכדיג. ווען מ'מאכט עס צו, it's a straight line, ווייסט, די אויג איז פארמאכט, it's a straight line. איז די זעלבע זאך בשביל גלגל העין, זיי האבן געקוקט מיט אפענע אויגן אן קיין שום שמירת העיניים, דאס האט זיי צוגעברענגט צו זנות און אלע עבירות און זיי זענען נכשל געווארן, פון דעם האט מען זיי געשטראפט מיט דעם, ס'איז similar צו די גלגל העין, די גלגל העין מיינט ווען די אויג איז רינדעכדיג ווען ס'איז אפען, without a filter, with אן קיין שום guidelines, מען קוקט ווי מען האט געוואלט, אויף דעם האט מען געזינדיגט מיט די מיאוסע עבירות. אמר רבי יוחנן, דור המבול ברבו קלקלו, מיט א גרויסע שיעור גדול האבן זיי מקלקל געווען, און ורבו נדונו, מען האט זיי גע'משפט און מעניש געווען מידה כנגד מידה מיט א גרויסע שיעור. ברבו קלקלו שנאמר אזוי שטייט אין פסוק וירא ה' כי רבה רעת האדם, און ורבו נדונו שנאמר אזוי שטייט אין פסוק נבכו כל מעיינות תהום רבה, זעהן מיר ס'געווען מידה כנגד מידה. אמר רבי יוחנן, שלושה נשתיירו מהם, דריי פון די special מעיינות וואס זענען ארויסגעקומען ביי די מבול, זענען נאך איבערגעבליבן נאנט צו ארץ ישראל, בלואה דגדר, וחמי טבריה, ועניא רבתי דבירם, די גרויסע מעיין פון די שטאט בירם. so נאך די מבול איז די, ביז דאמאלס איז די weather געווען perfect ארום די וועלט. ס'איז אלעמאל געווען נישט קאלט, נישט הייס, perfectly comfortable. נאך די מבול איז די seasons געווארן א גרויסע צומישעניש, מענטשן ווערן שוואכער, מען ווערט פארקילט, און מען דארף צוקומען צו די healthy מעיינות, די קוועלער, צו בלייבן געזונט צו האבן כח. פאר די מבול האט מען עס נישט געדארפט, דעמאלס נאך די מבול האט מען געדארפט האבן די מעיינות צו בלייבן געזונט. נאר ס'מיינט נישט אז דווקא די דריי זענען געבליבן אין די וועלט, ווייל מען גייט, איך בין געווען אמאל אין קאלאראדא, אינמיטן די freezing mountain איז דא natural hot springs, right? קאלאראדא hot springs, ס'איז דא אזא זאך, ס'איז דא אנדערע פלעצער ווי ס'איז דא, ס'איז דא חמי טבריה פארשטייט זיך די famous ones, אבער ס'איז דא נאך פלעצער, נאר וואס דען ס'מיינט אין ארץ ישראל, לעבן ארץ ישראל איז דא ממש דריי וואס זענען געבליבן. אזוי לערנט דער בן יהוידע פשט, דער מרגליות הים ברענגט פון יוסיפון, וואס איז דער מעיין, וואס איז געווען דער מעיין נפלא, דער special מעיין וואס איז געווען דארטן אין בירם, סאו דאס איז דאך געווען א קוואל וואס איז ארויסגעגאנגען צוויי forces פון וואסער, איינס איז געווען קאלט און איינס איז געווען boiling, און זיי זענען צוזאמגעקומען that gave the perfect temperature וואס איז געווען גוט צו טרינקען, גוט צו פאר געזונט, דאס איז די חידוש פון די רבתי דבירם, די special קוואל פון בירם. שטייט אין פסוק השחית כל בשר את דרכו על הארץ, מ'רעדט וועגן די דור המבול, אמר רבי יוחנן מלמד שהרבו בהמה על חיה, זיי האבן געמישט די מינים פון א בהמה אויף א חיה וחיה על בהמה והכל על האדם, אלע מינים מיט א מענטש. ואדם על הכל, קומט אויס דאס איז דער כל בשר, זיי האבן אלעס פארדרייט, אמר רב אבא בר כהנא וכולם, אלע בעלי חיים חזרו נאך די מבול, האבן זיי מקבל געווען זיי גייען זיך נישט מישן, חוץ מתשלימי איז עפעס א מין פייגל וואס איז נאך אלץ מזווג מיט אנדערע מינים. שטייט אין פסוק ויאמר אלקים לנח קץ כל בשר בא לפני אמר רבי יוחנן בוא וראה כמה גדול כוחו של חמס, קוק ווי הארב ווי שלעכט די מדריגה פון גזל'ן, ווי שטארק די עונש איז אויף דעם, פארוואס שאנשי דור המבול עברו על הכל, אלע מצוות ז' מצוות בני נח האבן זיי אלץ עובר געווען, ולא נחתם עליהם גזר דינם עד שפשטו ידיהם בגזל, דאס אליינס דאס איז געווען די final straw that broke the camel's back, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי מלאה הארץ חמס מפניהם והנני משחיתם את הארץ, דאס איז געווען די זאך וואס האט צוגעברענגט צו משחיתם את הארץ, וכתיב שטייט אין פסוק ביי די נביא פון יחזקאל, ער רעדט וועגן די דור המבול, החמס קם למטה רשע, לא מהם ולא מהמונם ולא מהמיהם ולא נוגע בהם. so על פי פשטות זאגט דער אייבערשטער צו יחזקאל הנביא די חורבן וואס גייט קומען אויף ירושלים דורך די בבליים, ער האט אים געגעבן information וואס גייט זיין. so דער אייבערשטער זאגט דארטן אז די אנשי ירושלים האבן געברענגט די פורענות אויף זיך אליינס זענען אליינס שולדיג, ווייל די חמס די רויב וואס איז געווען דארטן קם למטה רשע אים צושלאגן אים משחית זיין ביז ס'וועט גארנישט בלייבן נישט פון זיי נישט פון זייערע קינדער נישט פון זייערע פארמעגנס, היות קיין איינער פון זיי איז נישט געווען, איז נישט געגאנגען נאך די, איז נישט געגאנגען נאך די אייבערשטער, ער האט נישט גע try ט צו ווערן נאנט צו די אייבערשטער, ממילא גייט ער באקומען די אלע עונשים. so דרש'נט מען די פסוק, אמר רבי אלעזר, מלמד שזקף עצמו כמקל, דער חמס כביכול, דער רויב, האט זיך אויפגעשטעלט אזוי ווי א שטעקן, ועמד לפני הקדוש ברוך הוא, האט זיך אוועקגעשטעלט פאר'ן אייבערשטן, ואמר לפניו, רבונו של עולם, איך וויל גארנישט לא מהם, נישט פון די דור המבול, ולא מהמונם, נישט פון זייערע קינדער, ולא מהמיהם, נישט פון זייערע געלט, ולא נוגע בהם, און איך וויל גארנישט האבן, גארנישט פון זיי, איך וויל גארנישט האבן צו טון פון זיי. און קיין איינער פון זיי איז נישט געגאנגען נאך די אייבערשטער האט נישט געוואלט ווערן נאנט צו דעם ממילא געקומען די עונשים. so פאר יעדע מעשה וואס א מענטש טוט דא אויף דער וועלט, האט עס א השפעה אויבן אין הימל, און פון דעם ווערט געבוירן א מלאך וואס וואס זאגט עדות אויף די מעשה וואס ער האט געטון. so ווען א מענטש טוט א עבירה, ווערט געבוירן א מלאך א מחבל וואס גייט און איז מקטרג against אים אויבן אין הימל, און ס'ברענגט אויך די עונש against אים. קומט אויס אז די אלע מלאכים, די מחבלים וואס זענען באשאפן געווארן פון די גזל, זיי האבן דורך די עבירות וואס די אנשי דור המבול האבן געטון, זענען געשטאנען דארטן אזוי ווי א שטעקן פארן אייבערשטן, געשלאגן אויפן קאפ אויף די מענטשן וואס האבן געטון די עבירות. דרש'נט מען, ואף על נח. נחתם גזר דין אז ער זאל פארלענדט ווערן צוזאמען מיט די rest פון די דור, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ולא נח בהם, כאילו די פסוק פרעגט wasn't נח part of them, so מ'דרש'נט דער נוי ה כאילו ס'וואלט געשטאנען מיט א נוח מיט א ח', כאילו פארוואס איז נח נישט קיין חלק פון זיי וואלט אויך געדארפט פארלוירן ווערן. תנא דבי רבי ישמעאל האבן געלערנט אין א ברייתא אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, אף על נח נחתך גזר דין, מ'האט אויך, ער האט אויך געדארפט פארלוירן ווערן צוזאמען מיט די חברה פון זיין דור, אלא שמצא חן בעיני ה', די אייבערשטער האט אים ליב געהאט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויאמר ה' אמחה את האדם, גיי אויסמעקן דעם מענטש, כי נחמתני, כ'האב חרטה געהאט, כי עשיתם אז איך האב זיי באשאפן. פירט אויס די פסוק, ונח מצא חן בעיני ה'. אין other words, בעצם היות ס'שטייט נאנט איינס צום צווייטן, נח וואלט געדארפט זיין אלע צוזאמען מיט זיי און אויך פארלוירן ווערן מיט די דור המבול. נאר פארוואס טאקע איז נח נישט פארלוירן געווארן? ונח מצא חן בעיני ה', די אייבערשטער האט אים ליב געהאט און געהאט א חן, די אייבערשטער loved אים ממילא איז ער נישט פארלוירן געווארן. שטייט אין פסוק וינחם ה' כי יסור את האדם בארץ, כי אתא רב דימי, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל אמר האט ער געזאגט אמר הקדוש ברוך הוא יפה עשיתי, כ'האב גוט געטון שתקנתי להם קברות בארץ, כ'האב גוט געטון איך האב פארלוירן, כ'האב פארלענדט די אלע רשעים ביי די דור המבול און זיי זענען באגראבן געווארן דארטן אין ארץ ישראל. מאי משמע וינחם אז ס'מיינט א לשון פון הסכמה און acceptance that he was proud of it, ווייל כתיב הכא שטייט דא אין פסוק וינחם השם, כתיב התם שטייט לגבי יוסף ווען ער האט בארואיגט די ברידערס נאכדעם וואס יעקב אבינו איז נפטר געווארן, האטס נישט מורא, איך גיי נישט נעמען קיין נקמה אין ענק, שטייט אין פסוק וינחם אותם וידבר על לבם, אזוי ווי דארט מיינט אז ער בארואיגט די ברידערס, he was proud of it, ער געווען he calmed them down, אזוי אויך די אייבערשטער האט זיך בארואיגט, ער האט גוט געטון מיט דעם וואס ער האט געהארגעט אלע גוים, אלע רשעים וואס זענען דארט געווען. אבער ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז די אייבערשטער האט געזאגט לא יפה עשיתי, פונקט פארקערט, כ'האב נישט גוט געטון שתקנתי להם קברות בארץ, די אייבערשטער האט חרטה געהאט אויף דעם וואס ער האט געברענגט א מבול אויף די וועלט און ער האט זיי באגראבן, ווייל ווען זיי וואלטן געלעבט, קען זיין זיי וואלטן נאך תשובה געטון. ווי זע איך אז וינחם איז א לשון פון חרטה? כתיב הכא עס שטייט דא וינחם ה', וכתיב התם שטייט לגבי די חטא העגל, נאכדעם וואס משה רבינו האט געבעטן אז ער זאל, די אייבערשטער זאל חרטה האבן פון די עונש וואס ער האט געוואלט ברענגען אויף כלל ישראל, די כליה, וינחם ה' על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו, היות וינחם ביי די עגל מיינט חרטה, די אייבערשטער האט חרטה געהאט אויף דעם וואס ער האט געוואלט הרג'נען אלע אידן, אזוי אויך די אייבערשטער האט חרטה געהאט מיט דעם וואס ער האט געברענגט א מבול און ער האט געהארגעט אזויפיל מענטשן. שטייט אין פסוק אלה תולדות נח, נח איש צדיק תמים היה בדורותיו, אמר רבי יוחנן קען מדייק זיין בדורותיו, לגבי זיין אייגענע דור וואס אלע מענטשן זענען געווען רשעים איז נח טאקע געווען א צדיק תמים, אבער פארוואס ווייל ס'נישט געווען קיין אנדערע דורות קיין אנדערע צדיקים אין יענע דור חוץ פון אים, אבער ולא בדורות אחרים ווען ער וואלט געווען אין די דור פון אברהם אבינו ס'איז געווען סאך מער צדיקים וואלט ער נישט געווען considered אלע תלמידים וואס אברהם האט מגייר געווען און געברענגט צום אייבערשטן אויב אזוי וואלט ער נישט געווען אזוי חשוב. וריש לקיש אמר בדורותיו אפילו אין זיין דור וואס אלע זענען געווען רשעים איז ער געווען א צדיק תמים כל שכן בדורות אחרים וואס ס'איז דא אנדערע צדיקים וואלט ער זיך געקענט אפלערנען פון זיי as well וואלט ער זיכער געווען א גרעסערע צדיק. אמר רב חנינא משל דרבי יוחנן, די שיטה פון רבי יוחנן אז ער וואלט געווען ביי אנדערע דורות וואלט ער געווען שוואכער למה הדבר דומה לחבית של יין שהיתה מונחת במרתף של חומץ, ס'געווען א גאנצע store פול מיט shelves פון חומץ, און די איין bottle וויין איז געלעגן דארטן צווישן, אפילו עס וועט זיין א bottle grape juice, במקומה ריחה נודף, דארטן compared צו די חומץ איז עס טאקע א גוט פלעשל, אבער שלא במקומה ווען עס איז אין א וויין סוחר'ס shelves דא אלע גוטע וויינען, אין ריחה נודף גייט קיינער נישט רעדן וועגן די grape juice. אז ממילא אין די דור פון רשעים איז ער טאקע געווען חשוב אבער אין א דור צדיקים וואלט ער נישט געווען אזוי חשוב. אמר רב אושעיא, משל דריש לקיש, די וועג פון ריש לקיש אז ער וואלט געווען בעסער ביי צדיקים, למה הדבר דומה לצלוחית של פייט אין א מין בשמים, א perfume שהיתה מונחת במקום הטינופת איז געלעגן צווישן garbage, במקומה דארט צווישן די garbage ריחה נודף האט עס נאך אלץ גוט געשמעקט, איז כל שכן במקום הבושם אין א גוטע clean פלאץ וואלט עס זיכער געשמעקט זייער גוט, וואלט ער זיכער געווען א גרעסערע צדיק. שטייט אין פסוק וימח את כל היקום אשר על פני האדמה, לכאורה קען מען פרעגן, אם אדם חטא, טאמער א מענטש האט געזינדיגט, בהמה מה חטאה, וואס איז דען די בהמות שולדיג, פארוואס האט מען אויסגעמעקט און אויסגעהארגעט אלע בהמות און חיות? תנא בשם רבי יהושע בן קרחה, משל לאדם שעשה חופה לבנו, והתקין מכל מיני סעודה, ער האט צוגעגרייט, ער האט געבויט א גרויסע זאל, ער האט צוגעגרייט א חתונה פאר זיינע קינדער, זיין זון גייט חתונה האבן, ער האט געמאכט די בעסטע מאכלים, he did everything די best וואס קען נאר זיין, אבער suddenly חס ושלום נעבעך ס'איז געשען א tragedy, מת בנו, די זון איז געשטארבן פאר ער איז געגאנגען צו די חופה. אויס עמד איז ער אויפגעשטאנען פיזר את חופתו ער האט צענומען די חופה, ער האט אוועקגעגעבן די סעודה וואס ער האט געהאט, ער האט עס נישט געדארפט. אמר האט ער געזאגט כלום עשיתי אלא בשביל בני, איך האב דאך נאר צוגעגרייט די אלע זאכן נאר וועגן די חתונה פון די זון, עכשיו שמת, יעצט אז די זון נעבעך איז געשטארבן, חופה למה לי, וואס דארף איך האבן די חופה? אף הקדוש ברוך הוא אומר כלום בראתי בהמה וחיה אלא בשביל האדם, די איינציגסטע reason איך האב באשאפן די אלע באשעפענישן איז נאר פאר די מענטש, עכשיו שאדם חוטא, א מענטש טוט עבירות, איך גיי אים אויסמעקן בהמה וחיה למה לי, וואס האב איך פון די אלע בהמות, ממילא קען מען זיי אויסמעקן as well. שטייט אין די תורה בכל אשר בחרבי מתו אלעס וואס איז געווען אויף די טרוקעניש זענען געשטארבן, איז מען מדייק, אין טרוקעניש איז מען געשטארבן, אבער ולא דגים שבים, די פיש אין וואסער זענען נישט געשטארבן. דרש רבי יוסי דמן קיסרי מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק קלי על פני מים תקלל חלקתם בארץ, מלמד שהיה נח הצדיק מוכיח בהם, נח האט געמוסר'ט זיינע חברה פון די דור, ואומר להם און ער האט געזאגט עשו תשובה טוטס תשובה, ואם לאו און טאמער נישט, הקדוש ברוך הוא מביא עליכם את המבול וועט די אייבערשטער ברענגען די מבול, ומכה ומקפיא נבלתכם על המים כזיקין, ס'גייט ליגן די טויטע bodies גייען ליגן דארטן אויסגעשפרייט אזוי ווי די. pouches פון פון פעל וואס מען האלט דארטן liquid, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, קל היא על פני המים, ולא עוד, אלא שלקחה מהם קללה לכל באי עולם, אלע future דורות גייען שעלטן א מענטש אז ס'זאל געשען אזוי ווי אזוי ווי ס'איז געשען צום דור המבול, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, תקלל חלקתם בארץ אז יעדע איינער גייט זיי שעלטן. שטייט אין פסוק לא יפנה דרך כרמים, מלמד שהיו מפנים דרך כרמים, בשעת נח האט זיי געווארנט וועגן די מבול, זענען זיי געגאנגען דארטן אויף די side roads צווישן די וויינגערטן, אמר לו האט ער געזאגט צו די חברה פון די דור המבול, מי מעכב ווער האלט ענק צוריק, ווער איז מעכב ענק אז די מבול זאל נישט קומען, טאמער עטס האטס א כח, stop it, אבער עטס האטס obviously נישט די כח, אמר להם האט נח געזאגט אין נאמען פון די אייבערשטער, פרידה אחת, ס'איז דא איין reason פארוואס איך ברענג נאכנישט די מבול, יש לי להוציא מכם ס'דא מתושלח וואס נאכנישט אנגעקומען די צייט ער זאל שטארבן ממילא ווארט איך פאר אים, איך וויל אז נאך ביז די צייט וואס ער דארף צו שטארבן דעמאלס וועל איך ברענגען די מבול. אם כן אויב אזוי אז ס'דא א זאך וואס האלט צוריק די מבול, לא נפנה דרך כרמים גיי איך נישט זאל איך נישט דורכגיין די די וויינגארטן נאר וואס דען איך גיי ווייטער ארבעטן even though ס'איז א rough וועג איך ווער צושטאכן מיט דעם אלעם גיי איך נישט יעצט חרטה האבן ווייל איך ווארט אז מתושלח'ס צייט זאל אנקומען ביז דעמאלס וועט נישט ברענגען די מבול, on that note sorry for the long שיעור, have a wonderful evening and thank you for listening, גוט שבת. יעצט האלט מען דף ק"ח עמוד ב', דרש רבא, דריי שורות פון אויבן, די ערשטע שורה, דרש רבא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי נחום ברויער, כבוד התורה ולומדיה. די וויכוח צווישן נח און די רשעים שבדורו. דרש רבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק לפיד ביז לאשתית שאנן, ס'איז א פסוק אין איוב, די וואס זענען געזעצן רואיגערהייט און זיי האבן געהאט שלעכטע מחשבות, ביליגע מחשבות, similar צו א פלאם, דרש'נט מען, נכון למועדי רגל, ס'איז צוגעגרייט פאר די, ס'איז ווייטער פסוק נכון למועדי רגל, מלמד שהיה נח הצדיק מוכיח אותם, ער האט געמוטשעט, ער האט גע'מוסר'ט די חברה פון זיין דור, ואומר להם דברים שהם קשים כלפידים, ס'האט געברענט ווי פייער זיינע ווערטער, והיו מבזין אותו, זיי האבן חוזק געמאכט פון אים און זיי האבן צוריק געענטפערט, זיי האבן צוריק פארשעמט. אמרו לו האבן זיי געזאגט, זקן, תיבה זו למה, וואס איז פשט פון דיין תיבה? אין other words, זיי האבן אים געטשעפעט, לערנט די עיני יצחק, אז אויב דו דארפסט בויען א תיבה פאר הונדרעט יאר, obviously ביסטו נישט אזא גרויסע צדיק, ווייל ווען דו וואלסט געווען אזא גרויסע צדיק וואלט די אייבערשטער געגעבן א גרעסערע, אויב אזוי, א גרינגערע נס, אויב אזוי פארוואס מוסר'סטו אונז? אמר להם האט ער געזאגט הקדוש ברוך הוא מביא עליכם מבול, את המבול, אמרו לו האבן זיי געזאגט מבול של מה, וואסערע סארט מבול, אם מבול של אש יש לנו דבר אחר, האבן זיי א זאך וואס קען אונז protect ן, ואליסה שמה, אזא סארט material וואס די פייער קען נישט געוועלטיגן אויף די אויף די סארט material, ואם של מים הוא מביא, אויב ס'איז א מבול פון וואסער, איז דא צוויי וועגן וויאזוי זיך צו protect ן, ווייל whichever way די source פון די וואסער גייט זיין, קען מען זיך א עצה געבן, ווייל אם מן הארץ הוא מביא, אויב מ'גייט ברענגען די וואסער פון די floor, יש לנו עששיות של ברזל שאנו מחפין בהם את הארץ, אזוי ווי די plates וואס מען נוצט אין ניו יארק סיטי ווען מען דעקט צו די manholes, די גרויסע לעכער, מען וועט ארויפלייגן א heavy weighted אייזן, מען וועט צודעקן די לאך און די וואסער וועט נישט קענען ארויסקומען. ואם מן השמים הוא מביא אויב עס וועט קומען פון רעגן, יש לנו דבר ועקב שמו ואמרי לה עיקש שמו, עפעס אזא סארט sponge וואס קען absorb ן משונה'דיגע amounts פון וואסער, ממילא וועט מען זיין געראטעוועט, מען וועט נישט האבן די problems. אמר להם האט נח געזאגט, הוא מביא מבין עקבי רגליכם, ס'וועט קומען פון די זרע, ס'וועט זיין א זאך וואס מ'קען זיך נישט protect ן, obviously דארטן קיין plates וועלן נישט העלפן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, לאשתית שאנן נכון למועדי רגל, סאו מ'גייט געשלאגן ווערן דורך די פיס, דורך די זרע וואס, און ממילא וועט גארנישט העלפן. תניא מים המבול קשים זענען אזוי שווער, אזוי הייס, אזוי קאכעדיג כשכבת זרע, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, נכון למועדי רגל צו ווערן אזא דיקערע material נישט קיין רעגולער וואסער. אמר רב חסדא, ברותחין קלקלו בעבירה, ווען זיי האבן געטון די עבירה האבן זיי זיי מקלקל געווען מיט שכבת זרע לבטלה, און ורותחין נדונו זיי זענען גע'משפט געווארן מידה כנגד מידה מיט בריעדיגע וואסער. וויאזוי לערנט מען עס ארויס? ווייל כתיב הכא שטייט לגבי די סוף פון די מבול וישכו המים, די וואסער האט זיך בארואיגט. וכתיב התם שטייט לגבי אחשורוש וחמת המלך שככה, עס האט זיך בארואיגט די כעס פון די קעניג. און just like דארטן מיינט די פסוק אז עס האט זיך בארואיגט די קאך פון די כעס פון די קעניג, אזוי אויך לגבי די מבול מיינט אז די וואסער האט זיך בארואיגט פון די קאך, אויב זעהן מיר אז בשעת מעשה בשעת ס'האט יא גע bubble ט בשעת ס'איז יא געווען די incoming water איז עס געווען מים רותחין. שטייט אין פסוק ויהי לשבעת הימים ומי המבול היו על הארץ ומה טיבם של שבעת הימים וואס איז פשט וואס איז so symbolic וועגן די זיבן טעג? אמר רב אלו ימי אבילות שם מתושלח, ס'איז די זיבן טעג וואס מ'האט געקלאגט אויף מתושלח, און דער אייבערשטער האט אפגעשטופט דעם מבול ביז ס'וועט אדורכגיין זיין אבילות, וללמדך, איך וויל אראפ ארויסלערנען פון דעם, שהספדן של צדיקים מעכבין את הפורענות לבוא, צוויי reasons ווערט געברענגט אין מפרשים, אדער ווייל ווען מ'קלאגט אויף א צדיק ווערן מענטשן נתעורר מ'זאל תשובה טון ממילא וועט נישט קומען קיין עבירות, אדער אנדערע זאגן אז אין די זכות פון די צדיק. ווערט אפגעשטופט די עבירה סתם פשוט וועגן די צדיק איז נאך דא, אויב אזוי ווערט אפגעשטופט די עונש. דבר אחר, לשבעת הימים, ושינה עליהם הקדוש ברוך הוא סדר בראשית, די אייבערשטער האט געטשעינדזשט די טבע פון די וועלט, אין other words ס'איז געקומען נאכדעם וואס די literally די schedule פון שבעת הימים פון זיבן טעג פון ששת ימי בראשית און יעצט האט זיך אנגעהויבן א נייע חשבון שהיתה חמה יוצאת ממערב שוקעת במזרח, פונקט פארקערט ווי אזוי די נארמאלע וועג, די זון איז ארויסגעקומען פון מערב זייט און אראפגעגאנגען צו מזרח זייט, opposite פון די רעגולער natural טבע'דיגע וועג. דבר אחר, שקבע להם הקדוש ברוך הוא זמן גדול, די אייבערשטער האט זיי געגעבן א לאנגע צייט, 120 יאר, תשובה צו טון, imagine א טאטע וואס ווארנט די קינד איך גיי ציילן ביז דריי, און נאכדעם וועל איך דיר געבן א פאטש, און by time you get to two suddenly it becomes three, three and half, two and half, and two and three quarters, וואס איז געשען? דו געבסט קודם א גרעסערע צייט, and then you break it down, אזוי אויך די אייבערשטער האט געגעבן קודם 120 יאר, ואחר כך נאכדעם זיי האבן נישט תשובה געטון, זמן קטן האט די אייבערשטער צוגעלייגט נאך זיבן טעג like another די halves and די quarters, אז מ'זאל נאך האבן נאך א chance תשובה צו טון. דבר אחר, לשבעת ימים שהטעימם מעין עולם הבא, די אייבערשטער האט זיי געוויזן, קוק, look what you giving up, ער האט זיי געגעבן מעין די מעין, די וועלט שטייט דאך פאר 7000 יאר, יעדן טאג איז אקעגן טויזנט יאר, די יומו של הקדוש ברוך הוא איז אלף שנה, ממילא האט ער זיי געגעבן זיבן טעג, כדי שידעו מה טוב ומה נעים what they're giving up וועגן זייערע עבירות. די מהרש"א says. Yes. אז די וואס זענען געבוירן געווארן נאך די 120 יאר האט זיך אנגעהויבן, פאר זיי האט ער צוגעלייגט די זיבן טעג, וועגן זיי האט ער צוגעלייגט די זיבן טעג. ווייסט עס. Okay. יא. מכל הבהמה התורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו. פרעגט די גמרא, אישות לבהמה מי אית לה, ס'איז דא א כתובה, ס'איז דא וואס הייסט איש ואשתו, וואס איז שייך זכר נקבה, וואס מיינט איש ואשתו? און ביי בהמות, אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, מאותם שלא נאבדה בהם עבירה, דווקא די וואס האבן זיך נישט אויסגעמישט מיט קיין אנדערע מינים, דאס הייסט איש ואשתו, they kept to their מין. פרעגט די גמרא מנא ידע, וויאזוי האט נח געוואוסט אויב מ'האט געטון א עבירה אדער נישט? אמר רב חסדא שהעבירן לפני התיבה, ער האט אדורכגעפירט אלע בהמות דורך די טיר פון די תיבה, כל של התיבה קולטתו, די וואס די תיבה האט אריינגעלאזט, בידיעה שלא נאבדה בהם עבירה, was like a filter, וואס האט געוואוסט אז מען האט נישט געטון קיין עבירה, וכל שאין התיבה קולטתו, אויב די תיבה האט אים נישט אריינגעלאזט בידיעה שנאבדה בעבירה, ממילא they didn't get any access for entry. דער שפת אמת זאגט בשם זיין זיידע דער חידושי הרי"ם, די תיבת נח מיינט די תיבה אין די אותיות תיבות, די אות די ווערטער אין די אותיות התורה, זאגט דער שפת אמת, קען מרמז זיין כל שהתיבה קולטתו, דאס הייסט א מענטש קען זיך אריינלייגן אין יעדע ווארט פון תורה, אין יעדע ווארט פון תפילה, אויב ער דאווענט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ער לערנט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, קען ער דערפון געראטעוועט ווערן, אזוי ווי די תיבה פון נח פון אלע צרות וואס דארפן נאר קומען, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געראטעוועט נח ומשפחתו, קען מען דורך די תיבה, די ווערטער פון די תורה, די ווערטער פון דאווענען קען מען געראטעוועט ווערן. רבי אבהו אומר, מאותן הבאין מאליהן דווקא די וואס נח האט גענומען פון די וואס זענען געקומען פון זיך אליינס. שטייט אין פסוק עשה לך תיבת עצי גופר, מאי גופר? אמר רב אדא, אמרי דבי רב שילא, זו מבליגא, אזא סארט האלץ וואס הייסט מבליגא, ואמרי לה, גילומש, אלץ סארטן פון ארזים, פון טענענביימער, different types of טענענביימער. צואה תעשה לתיבה, אמר רבי יוחנן אמר לו הקדוש ברוך הוא לנח, קבע בה אבנים טובות ומרגליות, לייג אריין בליטשקעדיגע diamonds, כדי שיהיו מאירות לכם כצהריים, ס'זאל זיין אזוי לעכטיג אזוי ווי די זון נאכמיטאג, ס'זאל זיין זייער לעכטיג אין די תיבה מ'זאל קענען זען. ועל אמה תכלנה מלמעלה, ס'איז געגאנגען שיפערהייט און it finished ביי א אמה, in other words, צוויי זייטן imagine א די דעכער פון די אמאליגע דעכער, שיף פון ביידע זייטן, but אנשטאט ס'זאל גיין שפיציג, איז געווען א אמה flat, דבהכי הוא דקיימא אזוי קען די וואסער אראפרינען פון ביידע זייטן אז נישט וואלט די load פון די וואסער, די weight, אזוי ווי וויפיל דעכער פאלן צוזאם פון די שניי, פארוואס? די פלאכע דעכער, די weight crushes די boards, אויב ס'וואלט געווען. די אמה ווייל טאמער ס'איז זייער שווער צו האבן די צוויי שיפע זאכן should be fully sealed, אז דו לייגסט דאס קענסט איז סאך גרינגער צו האבן א פארמאכטע פלאץ, דבהכי הוא דקיימא אזוי וועט די וואסער נישט אריינקומען ס'זאל קענען ביישטיין די שטארקע וואסערן. תחתיים שניים ושלישים תעשהו, תני תחתיים, די אונטערשטע שטאק לזבל, אמצעיים איז געווען לבהמה, עליונים איז געווען לאדם. קומט אויס, ס'דא מפרשים וואס זאגן אז ס'איז געווען א שטיקל פאטענטישע מצב, די floor פון די second floor, דאס הייסט די floor אונטער די בהמה was like a grid, think about a grill פול מיט לעכער, so די זבל just drop down naturally, מ'האט נישט געדארפט אויפקלינען, ס'איז גלייך געווען א natural deposit. שטייט אין פסוק וישלח את העורב, נח האט ארויסגעשיקט די עורב צו זען טאמער ס'איז טרוקן געווארן, שטייט אין פסוק ויצא יצוא ושוב עד יבושת המים מעל הארץ, so ער האט ארומגעסירקלט, he was trying to land but ער האט נישט געוואלט גיין טון זיין שליחות. So why didn't he land under the אמה? געוואלט צוריק אריינגיין. אמר ריש לקיש, ער קען, די פייגל קען זיין אויפן שיפע דאך אויך. You want food? יא. אמר ריש לקיש, תשובה נצחת השיבה עורב לנח, האט מען געפרעגט גאר א שטארקע קשיא. אמר לו האט ער געזאגט צו נח, רבך דער אייבערשטער שונאני האט מיך פיינט, ואתה שנאתני, דו האסט מיך אויך פיינט, רבך שונאני זעה איך מן הטהורין שבעה ומן הטמאין שניים, that's not fair, discrimination, it's not politically correct, די כשר'ע זיבן די טרייפענע צוויי, obviously האט דער אייבערשטער פיינט די טמא'נע חיות וואס איך בין א חלק פון זיי, ממילא האט דער אייבערשטער מיר נישט ליב. ואתה שנאתני שאתה מניח ממין שבעה, פשוט א חשבון, נעם פון די וואס האט זיבן, you have so many of them, נעם איינער פון זיי ס'וועט גארנישט געשען, עס וועט זיין זעקס, זיי זאלן זיך פרוכטבארן, עס וועט זיין מער, ושולח ממין שניים, why is not fair, פארוואס נעמסטו, ווער גייט אנפילן, ווער גייט פארפלייצן די וועלט מער מיט די סארט פייגל, אויב דו גייסט אוועקשיקן איינס וועט געהארגעט געווארן, אם פגע בי סער חמה, אויב די סער חמה וועט מיך פארברענען, או סער צינה, עס וועט מיך freeze ן, לא נמצא עולם חסר ברעי אחת, ווייל עס גייט נישט זיין קיין איינער וואס זאל זיין מיט די בן זוג, אויב אזוי, why are you doing that? או שמא לאשתי אתה צריך, האט ער נאך געטשעפעט, קען זיין דו ווילסט וואוינען מיט מיין שותף, און ממילא פאר דעם שיקסטו מיך אוועק. אמר לו, האט נח געזאגט צו די עורב רשע, דו נארישער מענטש, ביסט מיר חושד? במותר לי, מיין פרוי אליינס, נאסר לי, האב איך נישט געמעגט וואוינען אזוי ווי עס שטייט אין די תורה, ווען אז בשעת די תיבה האט מען נישט געמעגט זיין צוזאמען, בנאסר לי, וואס איז נישט בן בת זוגך, לא כל שכן אז איך גיי נישט בועל זיין, וואס ביסטו מיר חושד? און מנלן דנאסר, וויאזוי ווייסט מען אז מען איז גע'אסר'ט פון מצוות עונה אין די תיבה? דכתיב שטייט אין פסוק, מען איז אריינגעגאנגען ובאת אל התיבה, אתה ובניך, די מענער שול, ואשתך ונשי בניך איתך, די ווייבער שול. און וכתיב ווען ס'שטייט ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון די תיבה שטייט צא מן התיבה אתה ואשתך ובניך, ונשי בניך איתך, זעהן מיר אז דעמאלס האט מען יא געזאגט די ערשטע פסוק איז געשטאנען די מענער separate די פרויען separate, ווען מ'איז ארויסגעגאנגען איז געווען couples were okay to leave together. ואמר רבי יוחנן מכאן אמרו שנאסרו בתשמיש המיטה ממילא בכניסתם האט מען געדארפט separate ן, צו ווען מ'איז ארויסגעגאנגען האט מען שוין נישט געדארפט separate ן. תנו רבנן. שלושה שמשו בתיבה דריי Why couldn't he answer ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן? דאס איז basically די וועג וואס ער האט אים געענטפערט, די אייבערשטער האט געהייסן אויף דעם אופן, און ער געבט דאך נאר די reasoning פארוואס, און די reasoning behind it איז מגלה אז אין די תיבה איז געווען אסור. תנו רבנן, שלושה שמשו בתיבה וכולם לקו, אלע דריי זענען געשטראפט געווארן, ווער זענען די דריי? כלב ועורב וחם. וואס זענען די שטראפן געווען? כלב נקשר פון דעמאלטס און ווייטער האט ער א leash ארום זיין האלז, ווער פירט אים וואו מען זאל גיין? עורב רק, די וועג ווי אזוי א פייגל ווערט טראגעדיג, די עורב פייגל איז דורך דעם וואס מען שפייעט אריין אין די מויל פון די נקבה, חם לקה בעורו, אז ס'איז ארויסגעקומען פון דעם כוש וואס איז געווארן שווארץ, און מילא that was his punishment. און כוש איז געווען די בכור פון חם, און עס זענען טראגעדיג געווארן אין די תיבה, ממילא זענען זיי געווען שווארץ. וואס? Colored people. Colored people. Yes, וישלח את היונה מאתו לראות הקלי המים. שטייט נאר, שטייט נאר וישלח את העורב, נאר ס'שטייט נישט אבער די ווארט מאתו. In other words, ביי די יונה שטייט מאתו, ביי די עורב שטייט נישט מאתו. אמר רבי ירמי' מכאן שדירתן של עופות טהורה בימי הצדיקים. די כשר'ע פייגלעך האבן געוואוינט צוזאמען מיט די מענטשן מיט די צדיקים, קומט אויס די יונים זענען געווען דארטן אויבן צוזאמען מיט נח און ממילא האט ער אים אוועקגעשיקט פון זיך ווייל ער איז געווען מיט אים. ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז דא וואס זאגן אז נישט נאר די כשר'ע פייגלעך זענען געווען אויבן, נאר אלע כשר'ע חיות זענען געווען אויבן, ווייל טאמער נישט פארשטייט מען נישט וואס האבן אכט מענטשן געטון מיט אזא luxury, imagine א גרויסע yacht, א גרויסע, וויאזוי הייסט די, נישט א yacht, די ריזיגע שיפן, די. Yacht? ניין, וואס מ'גייט דארטן, cruises, cruise ships, 12, 15 שטאק, יא וואס גייען אכט מענטשן טון אויף אזא ריזיגע floor? ס'דא water parks, ס'דא די אלע bumping cars, אלע גוטע זאכן אויף די top floor, וואס גייט די אכט מענטשן, אה מ'האט ארויפגעלייגט די כשר'ע בהמות האבן זיי געהאט וואס צו טון, אבער ס'איז נישט געווען אזוי spacious, ס'איז נישט געווען אזוי comfortable פארשטיין וואס מ'קען טון אויף די top שטאק. שטייט אין פסוק ותבא אליו היונה לעת ערב והנה עלה זית טרף, א ביטערע צווייגל פון די זית, בפיה אין איר מויל, אמר רבי אלעזר, די ווארט טרף איז מלשון מזון, א לשון פון שפייז. א לשון פון שפייז און בפיו מיינט literally עס געהאלטן אין מויל. So אמרה יונה לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם יהא מזונותי מיין עסן זאל זיין, איך פארליר די פלאץ ווייל יא, יהא מזונותי מרירים כזית, ס'זאל זיין ביטער אזוי ווי א זית, ומסורים בידך but delivered פון די אייבערשטער אליינס, ואל יהיו מתוקים כדבש, ס'זאל נישט זיין זיס אזוי ווי האניג, ומסורים ביד בשר ודם, איבערגעגעבן דורך א פשוט'ער מענטש. מילא he was happy to have פון די אייבערשטער אליינס, אפילו ס'איז ביטער, ווי איידער צו האבן פון א מענטש. די תפארת שלמה די רמזים פאר שבת הגדול, זאגט ער אז דורך דעם וואס מען עסט מצוות מצוות אכילת קרבן פסח, דורך דעם וואס מען איז מקיים די מצוות פון פון די פון יום טוב ביינאכט, קומט אלע השפעות און אלע זעטיגקייט, אלע שובע פאר די גאנצע וועלט, אזוי ווי חזל זאגן, אכילת פסח נאכל על השובע, ס'ברענגט צו מען זאל האבן שפע, מען זאל האבן וואס מען דארף. זאגט דער תפארת שלמה, דאס איז אויך מרומז דא אין די מאמר היונה, שיהיו מזונותי מרירים כזית, זאגט עס איז מרמז אויף די קרבן פסח וואס שטייט אויף מצות ומרורים יאכלוהו, דער כזית איז דער כזית פון די קרבן פסח און מרורים איז די מרור, דאס איז די זאך וואס ברענגט די שפע און פרנסה אויף די וועלט. האט רבי דוד שמואל צוגעלייגט א שיינע הוספה, שטימט זייער גוט, די גמרא זאגט אין ראש השנה אז בד' פרקים העולם נידון, און בפסח על התבואה. וואס עפעס? דורך דעם וואס מען עסט די קרבן פסח, מען עסט עס על מצות ומרורים, מען טוט עס מיט די ריכטיגע שמחה, די ריכטיגע מצוות הלילה, און קומט די שפע, קומט דעמאלס די פרנסה וואס איז מרומז אין פריער. מאי משמע דהאי טרף לישנא מזוני היא, וואס איז משמע די ווארט טרף איז א לשון פון שפייז, דכתיב שטייט אין פסוק, א פסוק אין משלי הטריפני לחם חכי, ס'מיינט שטעל מיך צו די עסן, און ממילא לערן איך ארויס אז טרף מיינט מזון. שטייט אין די תורה לגבי אלע אנדערע בעלי חיים וואס זענען געווען אין די תיבה, למשפחותיהם יצאו מן התיבה, נאך די מבול זענען זיי ארויסגעגאנגען מיט די משפחות, אמר רבי יוחנן, למשפחותם זענען געווען אין די תיבה צוזאמען און אזוי זענען זיי ארויסגעגאנגען, אבער ולא הם, זיי זענען נישט געווען צוזאמען אלע אויף איינמאל, אין other words זיי האבן נישט אלע געגעסן פון איין גרויסע כלי וואס שטעלט צו עסן, נאר יעדע משפחה האט באקומען, זיי האבן געהאט זייער אייגענע cubicle און דארט האבן זיי באקומען זייער עסן separate, אזוי ווי די פסח programs היינטיגע צייטן, נישט מען עסט אין א גרויסע lunch room, ניין יעדע איינער האט אליינס separate, יעדע משפחה פאר זיך. נו, האפנטליך. אמר רב חנא בר ביזנא אמר ליה רבי אליעזר, אמר ליה אליעזר, האט עבד אברהם געזאגט לשם רבו, דער גרויסער שם, דאס הייסט דער זון פון נח, כתיב, שטייט אין פסוק ביי למשפחותיהם יצאו מן התיבה, איז משמע אז יעדע משפחה האט געוואוינט separately, יעדע משפחה האט באקומען די עסן. אתון היכן הויתם, וואו זענט עטץ געווען, וויאזוי האבן ענק געקענט צוגרייטן אזויפיל עסן, יעדע חי זאל באקומען וואס מען האט געדארפט. so, ר' אליעזר האט געפרעגט, היות ס'דא בעלי חיים, די בעלי חיים זענען ארויסגעגאנגען שוואכער ווי וואס זיי זענען אריינגעקומען, ער האט געזען אז זיי זענען געווען שוואכער, אויב אזוי וויאזוי איז געווען ביי ענק, were you also שוואכער וויאזוי פון ווען מ'איז אריינגעקומען אדער נישט? אמר ליה האט ער געזאגט צער גדול היה לנו בתיבה, we worked around the clock, ווייל בריה שדרכה לאכילה ביום אכלנו ביום, די חיות האבן געדארפט עסן בייטאג האט מען געגעבן בייטאג, שדרכה לאכילה בלילה אכלנוה בלילה, זיי האבן נישט געהאט קיין מנוחה נישט קיין טאג און נישט קיין נאכט. אבער האי זכיתא, ס'איז דא א בריה וואס הייסט זכיתא, ס'איז א קליינע פייגל similar צו א שליו, לא הוה ידע אבא מאי אכלה, די טאטע האט נישט געוואוסט וואס זי דארף עסן, האט ער נישט געוואוסט וואס צו געבן. יומא חד הוה יתיב קא פלי רימונא, האט די טאטע געזעצן און געשניטן א רימון, א מילגרוים, נפל תולעתא מינה, די פראבלעם פון די ווערים איז שוין דעמאלס געווען, ס'איז ארויסגעפאלן א ווארעם פון די רימון, אכלה, האט דער פייגל עס געקומען עסן, מכאן ואילך הוה גבי לה חיזרא, יעדן טאג האט ער פון דא און ווייטער די טאטע געזען אז ער עסט ווערים, האט ער געגעבן פאר די סארט חיזרא, אזא סארט אז ער מישט עפעס א זאך מיט וואסער, וכי מסלת איז געווארן פארשימלט סאו פון די תערובות, אכלה האט ער זיי דאס געגעבן פאר די פאר די חיה צו עסן, פאר די פייגל צו עסן. so די גמרא זעט דא ווי נח איז געווען busy פאר יעדע detail, יעדע פייגל, יעדע חיה exactly וואס ער האט געדארפט האבן. זאגט די גמרא אריה אישתא זונתיה, די ארי', דער לייב איז קראנק געווארן, און he ate off his weight, in other words, היות ער האט געהאט פיבער האט ער נישט געדארפט עסן physically, ער האט געקענט עסן פון די פעטס וואס האט זיך אנגעזאמלט אין זיין body, פון דעם האט ער געלעבט פאר א לאנגע צייט, די טבע איז אז פיבער מאכט שוואך די תאווה פון עסן, און ממילא קען מען לעבן פון די פעטס פאר א לענגערע צייט. דאמר רב לא בצע משיתא ולא טפי מתריסר זיינא אישתא, ס'איז נישטא אזא זאך ווי א light פיבער וואס דו קענסט נישט וועגן דעם א חולה זאל קענען לעבן פון דעם זעקס טעג אן ער זאל עסן אן ער זאל טרינקען, ס'איז נישטא קיין פיבער וואס איז אזוי הייס וואס ס'זאל קענען ציען פאר מער ווי 12 טעג אן קיין עסן, so ווילאנג די פייער לעבט דארטן פעלט נישט אויס, קיינער וועט נישט שטארבן פון נישט עסן, he could support himself, it's okay ער קען אזוי לעבן. ס'איז similar צו די computers ווען ס'איז עס goes into safe mode, יא it goes into safe mode און ס'האט limited capabilities, ס'גייט צו די core programs נאר דאס קען עס טון, מ'קען נישט טון וואס מ'וויל, ס'דא ווען די body shuts down רחמנא לצלן אויך גייט עס צו די main organs און די rest איז נישט available פאר יעצט. נאר ס'איז געווען א פייגל מיטן נאמען ארשינע, ס'איז א פייגל וואס וואס שטארבט נישט, א אינטערעסאנטע זאך, אשכחיניה אבא דגני בספנא דתיבותא, האט דער טאטע געטראפן ווי דער פייגל ליגט דארטן אין זיין cubby דארטן, און ער גייט נישט ארויס עסן, ער דארף נישט קיין עסן. אמר ליה האט נח געזאגט לא בעי מזוני, לא בעית מזוני, דו דארפסט נישט עסן, פארוואס באהאלטסטו דיך דארטן? אמר ליה האט ער געזאגט, חזיתך דהוית טרידא, איך האב געזען ביסט אזוי busy, ביסט אזוי אויסגעמוטשעט, אמינא האב איך געזאגט לא אצערך, איך וועל דיך נישט מוטשען, ווייל איך קען לעבן אפילו אן עסן. אמר ליה האט נח געזאגט היות איך זעה אז דו האסט אזויפיל צער פון דו זארגסט זיך פאר מיר, יהא רעוא דלא תמות זאלסט קיינמאל נישט שטארבן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואומר אם קני אגוה וכחול ארבה ימים, אז ער קען לעבן אזוי ווי די זאמד, אזוי לאנג ווי די זאמד, in other words זייער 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 לאנג. so אין יפה תואר, דאס איז א פירוש אויפן מדרש רבה שטייט, אז ער שטארבט אפילו נישט ווען מען שיסט אים, he is basically bullet proof, there is no way of killing דער פייגל. אין אוצר פלאות התורה ברענגט ער בשם א ספר צמח צדיק א קדמון, אז דער פייגל לעבט במשך 315 years. ווען ער ווערט אלט און ער פילט ער גייט שוין באלד שטארבן, ברענגט נעמט ער צוזאמען א bunch פון טרוקענע העלצער, עפעס א certain האלץ פון בשמים, ער גייט אריין אין דעם, ער דרייט זיך אויס צו face ן די זון, ער איז מקשקש, ער flaps his wings זייער זייער שטארק, ביז ס'צינדט זיך אן א פייער און ער ווערט דארטן פארברענט. ניין טעג נאכדעם וואס ס'ווערט פארברענט ווערט קומט ארויס א ווארעם פון די אש, און eventually נאך 30 טעג ווערט עס צוריק א פייגל און he continuously he recycles himself, similar צו די caterpillar מיט די מיט די butterfly, אבער in other words נישט אז physically ס'לעבט נאר ס'דזשאסט keeps on reproducing itself קען עס גיין פאר א לאנגע צייט. אמר רב חנא בר ליואי אמר שם רבה. נוח האט געזען אז ער מוטשעט אים נישט האט ער דרך ארץ, און מ'האט אים געגעבן א ברכה פאר אריכות ימים. I guess, יא, געהאט radios, I don't know. אמר רב חנא בר ליואי אמר שם רבה לאליעזר, דער גרויסער שם האט געזאגט פאר אליעזר, כי יצא עליכם מלכי מזרח ומערב, ס'וועט קומען אויף ענק די קעניגן פון מזרח און מערב מלחמה האלטן מיט ענק, אזוי ווי ס'איז למעשה געשען מיט די פיר קעניגן, אתון היכי עבדיתו, וויאזוי האט עטס געטון זיי צו געווינען? אמר ליה האט אליעזר געזאגט, אייתי הקדוש ברוך הוא לאברהם ואותביה מימיניה, דער אייבערשטער האט גענומען אברהם געזעצט אויף זיין רעכטע זייט, והוו שדינן עפרא זיי האבן געווארפן ערד, והוו חרבי ס'איז געווארן שווערדן, זיי האבן געווארפן גילי דאס איז קש, דאס איז שטרוי, והוו גירי ס'איז געווארן צו missiles, צו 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 פיילן, און דאס האט געהארגעט די פיינט, אזוי האט מען געוואנען די מלחמה. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק לדוד מזמור נאם ה' לאדוני, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט צו אדוני אברהם, שב לימיני, זיץ אויף מיין רעכטע זייט, עד אשית אויביך הדום לרגליך, ביז איך וועל מאכן דיינע פיינט זאלסט קענען טרעטן אויף זיי. וכתיב שטייט א פסוק אין ישעיה, מי העיר ממזרח צדק יקראהו לרגלו, יתן לפניו גוים ממלכים ירד, יתן כעפר חרבו כקש נידף קשתו, in other words, דער אייבערשטער וואס האט מעורר געווען אברהם ער זאל אוועקגיין פון זיין ארץ מולדתו, פון ארם נהריים, גיי אוועק פון מזרח זייט דארטן ווי דו ביסט געווען, גיי צום מערב זייט צו ארץ ישראל אויסרופן צדקת השם ווי דו גייסט נאר, ער איז דער וואס האט אויסגערופן און געמאכט אז די גוים זאלן צוטרויטן ווערן, צוהרגעט ווערן דורך די חרב, דורך די שפיזן און די קש וואס איז געווארן פון צו חיצים, אזוי האט מען געווארן. נאכן איש גמזי, די famous גמרא מעשה, הוה רגיל דכל דהוה סליק ליה, אלעס וואס איז אים נאר געשען, אמר האט ער געזאגט גם זו לטובה. יומא חד, בעו ישראל לשדורי דורון לקיסר, האבן די אידן געוואלט שיקן א מתנה צו דער קייזער, אמרי האבן זיי געזאגט, בהדי מאן נשדר, מיט וועם זאל מען שיקן די מתנה, קט עמוד א', האבן זיי געזאגט נשדר בהדי נחום איש גמזי זאל מען עס שיקן מיט נחום איש גמזי, דמלומד בניסים הוא, ער האט אזויפיל הצלחה, וואס ער טוט נאר טוט ער איז ער מצליח, אויב אזוי לאמיר שיקן מיט אים, האבן זיי גענומען א safe box און עס אנגעפילט מיט טייערע שטיינער, מיט diamonds, און געשיקט צו די קייזער. כי מטא לההוא דיורא איז געקומען צו די האטעל, בעי למיבס האט ער געוואלט נעכטיגן, אמרי ליה האבן די hosts געפרעגט מאי איכא בהדך וואס איז אין דער גרויסע box, אמר להו האט ער געזאגט קא מבילנא כרגא לקייזער איך גיי ברענגען א מתנה פאר די קייזער. קמו בליליא זענען זיי אויפגעשטאנען ביינאכט שרינהו לסיפתיה זיי האבן אויפגעמאכט די safe, ושקלי כל דהוה גביה זיי האבן גענומען אלע אוצרות ומלינהו עפרא זיי האבן עס אנגעפילט מיט ערד. כי מטו להתם איז אנגעקומען צום קעניג, מען האט אויפגעמאכט אשתכח עפרא האט מען געפונען ערד, אמר האט דער קעניג געפרעגט אויפגערעגטערהייט אחוכי קא מחייכי בי יהודאי די אידן מאכן חוזק פון מיר, אפקוהו למיקטליה האט מען ארויסגענומען נחום אים צו הרג'נען, אמר וואס האט נחום געזאגט גם זו לטובה. אתא אליהו האט אליהו הנביא געקומען ואדמי להו כחד מינייהו האט זיך אוועקגעשטעלט כאילו ער איז איינער פון די שרים דארטן פון די רוימישע הארן, אמר להו האט אליהו געזאגט דילמא האי עפרא מעפרא דאברהם אבינו, קען זיין דאס איז פון די ערד פון זיין זיידע אברהם, דהוה שדי עפרא האט געווארפן ערד והוו חרבי עס איז געווארן צו שווערדן, גילי, די שטרוי הוה גירי איז געווארן צו שפיזן, בדוק האט מען עס געטשעקט ואשכחו און זיי האבן געטראפן עס ארבעט. ווי אזוי האבן זיי עס געטשעקט? הוה מחוזא דלא הוה קא יכלי ליה למכבשיה, עס איז געווען א שטעטל וואס זיי האבן נישט געקענט געווינען איינצונעמען, שדו מהאי עפרא עלייהו האבן זיי געווארפן פון די special ערד, וכבשוה זיי האבן געוואנען די מלחמה. עיילי לבי גנזי האט מען גענומען דעם נחום און מען האט אים אריינגענומען דארט אין דארט בית האוצר, אמרי האבן זיי געזאגט שקול דניחא לך נעם וואס דו ווילסט, מלייה לסיפתא דהבא האט אנגעפילט זיין box פול מיט גאלד, און מען האט אים אהיימגעשיקט מיט גרויס כבוד. כי הא דאתו איז אדורכגעגאנגען נאכאמאל דער פלאץ, אמרי ליה הנך דיורא דהוה שקת סומא עלייהו, האבן זיי געפרעגט מאי אמטת לבי מלכא, וואס איז געשען ביים קעניג, אמר להו האט ער געזאגט מאי דשקל מהכא, מאי דשקלי מהכא, whatever איך האב גענומען פון דא, אמטי להתם אזוי האב איך עס געברענגט. שקלי אינהו האבן זיי אנגעפילט גאנצע wagon loads פון די ערד, זיי האבן דאך די wholesale, זיי האבן די special ערד, די source, אמטו להתם זענען זיי אנגעקומען דארטן און פארשטייט זיך זיי האבן געטענה'ט אז זיי האבן די זעלבע ערד, די רוימער האבן עס געטשעקט, זיי האבן געזען ס'ארבעט נישט, קטלינהו להנך דיורא, זיי האבן זיי אלע אויסגעהארגעט, ווייל זיי האבן געוואלט אויסנארן די קעניג, on that note לאמיר אפשטעלן די recording און גיין ווייטער.